Darganfyddiad Ynys Madeira gan Dafydd Morgannwg. Yn ddechrau Mehefin 1419, gwelwyd dwy long fechan yn ymadael o Borthladd Lisbon, tra yr oedd yr ieuanc Dom Henry yn ysgwyd ei law oddi ar y lan, a llywydd y llongau yn ymostwng yn foesgar oddi ar y bwrdd. Y llywydd hwn oedd Gonsalves Zarco. I balau yma yn myned, mae yn gollwng y llongau I fendwes môr y werydd. Nid oes ganddo gwmpawd na mapiau. Yr oedd wedi clywed fod Marco Polo wedi dyfod ac offeren o China a gyferiau neb wyrtni tir gogledd, ond yr oedd yn amhau fod hyn yn ffaith. Cadw o fewn bellter, neilltuol i'r tir mor bell ag y mae hynny yn fantesiol. Nid oes ganddo ond hael canol dydd ar serin, begynol yw cyfarwyddol. Mae yn myned allan I chwilio am ynysoedd y gorllewin, a mae rhai nid oes ond dychymyg am ei bodolaeth. Yr oedd Gonsalves wedi bod ar hynt, ymchwiliadol gyda glannau Affrica yn 1418 ac aeth yn llongrylliad arno ar ynys fechan. I'r hon y ceisio fyned eto. Pan yw'r nos yn dywyll y mae yn bwrw angor gan chwilio y dydd. O'r diwedd y mae yn cyrraedd yr ynys fechan Porto Santo, lle yr oedd wedi gadael 2 o'r dwylaw y blwyddyn flaenorol. Wedi bwrw angor a glanio, dyma rhywbeth newydd a diethyr yn dyfod i'r golwg. Yr hyn sydd yn calonogi y cadben, ond yn brawychu y morwyr o'r fegoelus allan oedd synwyrau braidd. Anghyferiad gogledd dwydrain, draw yn y pellter ithafol, y canfyddiar rhyw diwellwch. Di dew, cwmwl di anysgogol, yr hwn sydd yn crogi uwchben y môr gan gyrraedd hyd yr entrych. Beth ydyw? Dyma derfyn ithaf y daiar, a thi hwnt yma'r gagendor mawr a tywellwch ithaf. Ist, beth yw'r sŵn mymyrol fel sŵn tregliad dwfr a gleidir gan yr awelon o gyferiad y tywellwch. Ha, sŵn pryddaidd afon marwlaidd ydyw. Dywed rhai fod y Cristnogion dan erledigaeth y Seracaniaid wedi ffoi i'r môr a dyfod o hyd I ynys, a bod cwmwl diethrol oddi ar hynny, byth uwchben yr ynys, fel na allai yr un gelyn nesu atynt. Aifan acw ymai yr ynys, pwy a faith, anturio i'r tywellwch I gael allan y dirgelwch. Mae Gonsalves yn ystedd ar draeth Porto Santo, gan stalwi yn graff ar y cwmwl yn y pellter. Nid yw y cwmwl yn ysgogi, pan gyfyd yr hawl yno ymai. Pan fellida mae yr un man, a phob amser yn ymdangos yr un fath. Ymgynghora Gonsalves a Juan de Morales. Mae Juan yn llawer ddiancach nag ef, ond y mae gofalon a llafur yn gwneud ei ymdangosiad yn hynach nag ydyw. Buan gaethwas ym Morocco, buan cael ei gadwyno wrth y rwyf tra yn rhwyfo ei festri. Mae rhywbeth hynod yn ei gymeriad yn wahanol i'w gydforwyr. Y rhai ei casant am y dybiant mae gystyliad o Ysbaen ydyw a'i fod yn elyn I Portugal. Hyn y mae gan y llywydd ymddiried diderfyn yn ei bilod. Juan, meddai Gonsalves, nid aroswn ychwanig, a wyt ti yn dal yr un golygiad yn parhaus. Mae myriad yn di-ysgog. Nid yw y diwellwch acw ond tir mynyddig yn cael ei ganfod gynnym trwy darth parhaus. Roedd yn ymddiried I dy wybodaeth ac nid idd dybiaeth, a glywais ti rhywun yn sôn am y fastir mynyddig, yn y cyferiad yna, yn y bellter draw a gorwedd diffeithwch Affrica. Nid wydd yn meddu gwybodaeth, os nad gwybodaeth yw fy breuddwyddion,
Roedd wedi brydyddio gweled mynydau yn codi o lan y môr. Gyhoeddydd herdd yn ei gwisgo hyd ei copau, ac am gymoedd trwy y rhai rhedau afonydd grisialog o'r mynydau i'r môr, ac am draeth cil o'r odrau y mynydau lle yr ymdorau y tonnau yn wyllt. Ond mae prydferth. Juan, rhaid y fod wedi gweled y lle. Na, nid yw ond breddwyd llongwas tlawd yn ei unegedd. Wel, chwiliwn y fori, Juan. Da iawn. Paid dweud ddim, ond cyferia y llong i ganol y cwmwl. Codwyd yr angorion bore tranoedd, bore hyfryd o haf, a dechreuwyd chwilio. Mae dyn pwysig ar y bwrdd, Francis Alcaforado, un o gynghorwyr Dom Henry, ac yma hwn yn ysgrifennu dyddiadur o'r fordaeth. Dyn manwl, trythgar ydyw. Gonsalves, meddai, i ba le yr ydych yn chwilio? I edrych am ynysoedd y gorllewin. Ond yr ydych yn chwilio yn syth i'r diwellwch. Roedd o'r fan ei bod y tu draw i'r diwellwch. Yr ydych yn temtio'r nefoedd. Edrychwch yr ydym yn ganol y niwl. Nid oes hael i ganfod. Newidwch eich cyferiad, Gonsalves. Rhaid i mi gyflawni ar hyn a ymddiriedwyd i mi. Sylwch, dyn, yma diwellwch draw y munud yn diach o hyd. Roedd wedi sylwi arno, tir ydyw. Mae Juan wrth y lliw ac yn chwilio yn ei ofyn ymlaen trwy y niwl. Rhaid iddo fod yn lled o chelgar, tir ydyw, ac yma'r hael y tu cefn i'r mynydau, ac yma'i creigiau yn y môr, rhaid bwrw angor. Mae Gonsalves yn gorchymyn paratoi y badau. Mae pelydrau yr hael yn treddio trwy y niwl, ac yma'i yr awyr yn clirio. Oes yma'i coed ar mynydau, gall y badau gyrraedd y lan, gogoniant i Saint Lawrence. Gwelwyr y penrhyn hwn, penrhyn San Lorenzo. Gorchymyna Gonsalves i'r gwir lanio. Mae pawb yn llawen, ond Juan de Morales. Nid dyma dir ei bredyddion. Ymgasgla y morwyr o'i amgylch i'w llongyfarch, ond yma'i ef yn distaw. Mae yma afonig prydferth yn rhedeg i'r môr, ac yma'r offeriad yn bedithio y dwfr a'r tir. Yma'i y blaenor yn cyhoeddi fod y tir diethyr hwn yn eddo brenin Portugal. Dychweliant i'r badau a rhyw fant gyda'r lan gan dair graffu i'r cilfachau. Y rhai a wisgyd a choed bythol wyrdd. Glaniant eto. A oes trigolion yma? Dim un arwydd fod dyn wedi bod yma erioed. Dim ôl troed. Heda adar prydferth a herdd yn agos atynt, maent yn cyrraedd man lle a cyd gyferbydd pedar afon cyn am arglwys i'r môr. Llanwant ei llestri cludo peth o'r dwrf. I lannau a tagus. Degant ymborth i'r traidd, and i gydfwyta ar lecyn gwyrdd, swindol, yn aml, rhaiadr tlws, treiddiant i mewn i'r coed, a dringant un ohonynt gosod croes arno. Ant ar y gliniau ac yma'r offeriad yn rhoddi ei bendydd. Gwelwyr y fan Santa Cruz, ant ymlaen eto, net cyrraedd trwy'n o dir yn ymestyn allan i'r môr mewn man cysgodol. Yn dysymwdd, dyma haid o'r adar a elwyr ysgrech coed yn codi. Enwyr y lle yn pwynta dos grychlos. Yn nes ymlaen y mae darn arall o dir, yn orthydiedig gan gedrydd yn ymestyn i'r môr, ar ffurfiau'r môr cilfach cysgodol rhwng y dau bentir. Gelwyr ef cilfach y cedrydd. Ant ymlaen yn y badau eto nes cyrraedd gennau dyffryn ac ar ôl esgyn i'r uchel dir, cafodd Gonsalves digon o fodlonrydd ei fod wedi darganfod ynys.
Wedi munud ymlaen am bellach, daethant at faes, agored heb lawer o goed, a roedd y traeth yn orchuddiedig, gan y llysiau a elwer ffenigl, ffenol, neu fincho y Portiwgaid, gelwant ef traeth fincho. Sylwch ar Juan de Morales. Nid yw yn syflyd na llyfaru. Craffa ar y môr, yna i fyny'r Craigill, yn ysmwdd dacw ef yn rhedeg i fyny i'r dyffryn gan sylwi ar ffurf yr afon. Mae yn wylo. Cenfydd yma rhywbeth debyg i dir ei fedwyddion. Mae'r llongau yn canlyn y badau ond yn cadw yn digon bell oddi wrth dir, ond yn nawr dyma hwy yn dyfod i mewn i forgylfach. Feinchael ac yn angori angenau yr afon. Cymerwyd tanwydd o dwfr. Croew digon i'r llongau, ac ar ôl trefnu gwylwyr aeth y llechi orffwys. Yr oedd Juan am plith y gwylwyr na phenodwyd ef. Yr oedd sŵn yr afon fel peth gynefin iddo, ac ymai fel pei yn disgwyl clywed llais dynol yn cymysgu am mirmer y dwfr ac yn ngolau y lloer, braidd na dybiau ei bod yn canfod ffyrdd dyn am plith y coed. Tra noeth, archwilwyr y ynys yn fanylach. Nid oes arwydd ei bod yn cael ei chefneddu gan dynion. Gwsgir y bryniau yw pennau gan gedrydd, pinwydd, tyll ac ati. Mae ogofeydd mawrion yn y creigiau wedi ei llenio gan y môr. Dyna sŵn fel cerdiadiad dynol. Na, llaws o forloi sydd yna yn neidio o'r ogof ac yn ymsyddo i'r dwfr. Gelwir y lle cymara dos lobos, neu ogof y môr loi. Mae'r traeth ymened yn fwy garw fel yr eir ymellach ymlaen ac yn fwy anhawdd i'r badau nofio, ac felly dachwela Gonsalves i'r llong yn awyddus i dachwelyd i lan y Tagus, erbyn mynegu y newydd i Dom Henry. Mae un darganfyddiad o fath hwn yn digon mewn un haf. Ond beth yw enw yr ynys i fod? Ymgynghora Gonsalves ac Alcaforado, o'r hwn sydd wedi bod yn dywyd gyda'i lenni. Ysgrifenna hanes manwl o'r fordaeth llwyddiannus hon yw osod yn ngof lyfrdy Portugal. Gelwir yr ynys Madeira, ynys y coed.